Idea ta pa mehorá e liderazgo den aparato gubernamental. Tambe tin diferente hende den top di nos pais, pero tambe di sektor privá i di sektor públiko. Tambe tin diferente training i FDA a yuda nos ku e finansiamentu di esaki. DRH a prepará e dokumento i tambe a hasi un selekshon di direktor pa sigui e Leadership Academy. Nos tin un plan pa mehorá e aparato gubernamental. Nos aki un par di aña nos papia sigur tambe di un aparato gubernamental di sinku strea i DRH tin un ròl hopi importante esaki. Diferente proyekto pa mehorashon di aparato gubernamental awor finansiá dor di FDA i nos ta apresiá diferente proseso di outomatisashon di diferente departamento di gobièrnu i tambe den kaso aki DRH nos ta ku nan a kaminda tambe pa FDA nan sa kon pa traha e proyekto nan i nos ta agradesido pa esfuerso nan ku ta hasi dor di tur e departamento nan sigur di DRH pa asina mehorá e aparato gubernamental. Proyekto spesífiko aki ta parti di un plan total, pa motibu ku ya pa aña largu kaba nos ta hasiendo intento pa bin ku un plan integral pa drecha e aparato públiko, no solamente di parti di organisashon, mas tambe e personal. Saliendo for di punto di bista ku bo kuminsá di ariba bai abou, pero tambe straks di tur ángulo nos tin ku akapará tur problema nan ku tin. Nos a disidí ku un di e promé proyekto nan ku nos a kuminsá kaba ta e proyekto di Leadership Academy. Nos lo invitá, despues di selektá naturalmente, 25 hefe di departamento nan. Nan mester kualifiká si ariba un par di voorwaarden ku nos a pone, firma tambe ku nan lo ta den proseso di yuda nos den kambio i asina nos a yega na e parti aki. Hopi kontentu pa bisa kaba ku luna pasá, òf eigenlijk luna aki, nos a kuminsá i mas ku 100 partisipante a neem deel mee. Esei ta pa nos un éksito hopi grandi, nos ta hopi kontentu. Nos feedback ku nos a haya ta hopi positivo tambe. Ku nos tin partisipante across the board. Nos tin di gobièrnu di berdat, direktor di departamento nan, pero tambe di sektor privá. Sektor nan semi-overheid, overheids NV's nan tambe, utilities, hospital, banko nan, insurance, retail, wholesale, automotive. Across the board nos tin partisipante nan di un nivel liderazgo, por ta manager, por ta supervisor, te ku echt un direktor. I e ta un kick-off hopi eksitoso.